N'abasuhuje bakomeje gukurikiza amakuru televiziyo y'u Rwanda mu mwanya makuru ku buryo burambuye amakuru agiye kwibanda kuri zino z'ingenzi zikurikira. Perezida wa Repubulika Paul Kagame akomeje guhumuriza abanyarwanda babwira yuko ntaho bazahura n'ikibazo cya COVID-19 nibakomeza kubahiriza gahunda za Minisiteri y'Ubuzima ndetse n'izindi nzego. Umurenge wa Rambura mu karere ka Nyabihu baravuga abaturage bakomeje kwitwikira nijoro bakagenda ijoro bagiye kwiba ibyo kurya bigenzi babo ndetse n'amatungo bitwaje gahunda yaguma mu rugo ikomeje kwicisha inzara. Umurenge wa Nyagatare mu karere ka Nyagatare havugwa ibura ry'amazi rikomeje kwakisha abaturage bavuga yuko ikigo wasake niba ntacyo gikoze bagiye gushoka amazi y'umuvumba. Hanze y'u Rwanda Perezida Donald Trump arashinja abashinwa kwanduza isi yose COVID-19 mu gihe abashinwa bavuga yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika nizikomeza kwashinja ikinyoma bari gitabazi ibihugu mpuzamahanga. Muri Australia inkubiri y'umuyaga yahitanye abasaga 37 naho abandi 18 bose barakomereka. Ibi byabaye muri ijoro ryo kuwa 7 z'ukwezi kwa 4 2020. Ikipe ya Manchester United yihaye akato nyuma y'abakinnyi bayo bane bose bagaraye COVID-19 mu gihe n'andi makipe yo hanze y'ibihugu akomeje kwihakato. Aya makuru nandi yose mwateguye nanjye Bienvenue Redemptus.